بسم الله الرحمن الرحيم. Хаттар ду: хӀусамнанна шен хӀусамдена кечлуш, декъа тӀехь лекха кӀажа болу мача йохка кечъяла мегар дуй аьлла. Зудчун цхьа а дуьхьало яц шуна шарӀехь шен хӀусамдена хьалха лекха кӀажа болу мача йохка и кечъяларх. Иза мелхонна шарӀехь дика ду шуна, шен хӀусамдена зуда кечъялар, хазъялар. Амма бакъду, и шен хӀусамера ара йолучу хенахь, балха йоьдуш хила иза я кхечу хӀуманна, декъа тӀера ара йолучу хенахь, лекха кӀажа болу мача йохка и наха юкъа ялар хьарам ду шуна. ХӀунда аьлча цо нахана юккъахь бохам гӀоттабо дела, фитна до дера. АллахӀ Дела бохам а, фитна а дезаш ма вац.